Aningaasat 143 milliarder koruunit illersornissamut ukiunut tulliuttunut qulinut atorneqassasut Folketingimi amerlanerussuteqartut aalajangiuppaat. Illersornissamillu isumaqatigiissutissaq aamma tunngavilerneqarmat Naalakkersuisut iluarisimaarinnipput. Nunarsuarmi allanngorarfiusumi naleqqussarfigisariaqakkatsinni inuuvugut. Taamaattumik illersornissaq pillugu isumaqatigiissummi tunngavigisat kunngeqarfimmi suleqatigut peqatigalugit ataatsimoorfigisinnaagatsigit nuannaarutigaara. Kalaaleqaterput Europami nipilersornermik pikialaarfiit annerpaartaasa ilaanni Roskilde Festivalimi tusarnaartitseqataasimasoq takusaqarfigiumaarlutigu sisamanngornermi TV-kkut nutaarsiassiinerput aallartippoq, isiginnaarluarisi. Aningaasat 143 milliarder koruunit illersornissamut ukiunut tulliuttunut qulinut atorneqassasut Folketingimi amerlanerussuteqartut aalajangiuppaat. Folketingimi partiit tamarmiullutik Kalaallit Savalimmiullu partiivi ilanngullugit. Taakkulu saniatigut Nunatta Naalakkersuisui Savalimmiullu naalakkersuisuisa isumaqatigiissutigissavaat aningaasat milliardilikkaat illersornissap iluani qanoq agguarneqassanersut. Nunarput Savalimmiut Danmarkillu illersornissakkut aamma isumannaallisaanikkut oqaluttuarisaanikkut annertuumik allanngorfimmiippoq. Ruslandimi Ukrainemut saassussinera uagutsinnut toqqaannartumik sunniuteqarnissaa maanna takorlooruminaassinnaagaluartoq Atlantikoq illugiillugu Europallu upalungaarsimanerinut annertuumik sunniuteqarpoq. Tamanna Issittumut aamma Atlantikup avannaanut tunngatillugu illersornissamut isumaqatigiissusiornerminni pingaarnertut ukkatarivaat. Naak Issittumi Atlantikullu avannaani sakkulersortoqannginnissaa anguniagarigaluaraat upalungaarsimanikkut sukasaasoqassasoq naqissuserpaat. Taamaammat piffiup uumap tassa Atlantikup avannaata imartaata nakkutigineqarnissaanut ukiuni tulliuttuni qulini suliassat pillugit maanna isumaqatigiissusiorput. Tamannalu immap naqqatigut kaapilip isumannaallisaaneratigut ilaatigut anguneqarsinnaasoq nunat pingasut naalakkersuisui isumaqarput. Aamma internetsip isumannaallisaaneranut nunarput Danmarkilu suli qaninnerusumik suleqatigiilissasut isumaqatigiissutigalugu. Nunarsuarmi allanngorarfiusumi naleqqussarfigisariaqakkatsinni inuuvugut. Taamaattumik illersornissaq pillugu isumaqatigiissummi tunngavigisat kunngeqarfimmi suleqatigut peqatigalugit ataatsimoorfigisinnaagatsigit nuannaarutigaara. Aningaasat nunatta Savalimmiullu illersorneranni qanorpiaq atorneqassanersut ukiaru isumaqatigiissutigineqassapput. Kunngeqarfiup illersornissaanut 143 milliarder koruunit ukiuni tulliuttuni qulini atorneqassasut Danmarkip naalakkersuisuisa aasalernerani siunnersuutigaat. 4 milliardit koruunit qaleralinnik avammut tunisinermi nunatta aningaasat taama amerlatigisut annaasarpai. Folketingimut ilaasortaq aamma Siumup siulittaasussaattut qinigassaasoq Aki-Matilda Høegh-Dam DR-imut Berlingskemullu qaammatip siuliani taama oqarpoq. Aningaasalli taaneqartut immikkut ilisimasaqarluartunit aningaasaqarnermut naligiissitaanermullu naalakkersuisoqarfimmit danskit inuussutissanut ministereqarfiannit aamma aalisarnermik ingerlatseqatigiiffinnit ilisarineqarsinnaanngillat. Akerlianilli kisitsisit ilumuunngitsut arlallit uparuapput. Aalisakkanik nunatsinni tunisassianik avammut tunisisoqartillugu transfer pricingip tunngavigineqartarneranik pasitsannartoqanngilaq aalisarnermut piniarnermullu naalakkersuisoqarfimmit mailikkut KNR-imut taama allapput. Nunatsinni inoqarfippassuarni soorlu nunaqarfinni ingerlatsissutigineqartartut makkua ATV-t ilaasa firehjulinik taasagaat ingerlatissagaanni ingerlatsisinnaanermut allagartaqarnissamut, tassa kørekorteqarnissamut, siunissami piumasaqaatinik sakkukinnerulersitsisumik innersuussuteqartoqarpoq. Kalaallit Nunaannimi angallannermut tunngasunut attaveqaatitut ataatsimiititaliaq innersuussiorpoq taakkununnga ilaallutik ATV-nik ingerlatsiniaraanni kørekorteqarnissamik piumasaqaatip atorunnaarsinnissaanik. ineqarnermut attaveqaasersuutinullu naalakkersuisoq Erik Jensen aamma Danmarkimi assartuinermut ministeri tusagassiorfinnut taama nalunaarput. Nunanut allanut saassaagut. Aqqartartuaqqap Titanip umiarsuarmut umiunikumut Titanickimut takornarianik angallassitilluni ilummut qaartup amiakkui qaqinneqarput. Taakkunanilu inuit timaasa ilamernaneersuussangatinneqartut nassaarineqartut Amerikap sineriaani nakkutilliisut nalunaarutigaat. Aqqartartuaraq Titan inunnik tallimanik issimasoqarluni juunip 18-ianili periarfeerunneqarpoq. Kingorna ujaasinersuaq nunarsuarmi tamanit malinnaaffigineqartoq aallartippoq. Ullullu sisamat qaangiummata robotti aqqartartoq atorlugu aqqartartuaqqap tunuatungaa aseqquilu allat sisamat nassaarineqarput. Aqqartartuaraq tasamani immap naqqani naqitsinerujussuaq pissutigalugu ilummut qaarsimassasoq tamatuma kingorna ilimatsaanneqarpoq. Ilummut qaarneq silammut qaarnermiit allaanerusarpoq, tassami ilummut qaarneq tassanngaannaq pisarpoq. Inuit tallimat aqqartartuaqqami oqareernittut issimasuupput. Amerikkallu sineriammi nakkutilliisuisa oqarnerat naapertorlugu issimasut tamarmik aqqartartuaqqap ilummut qaarnerata kingunerisaanik ajunaarput. Roskilde Festivalimi Danmarkimi sapaatiummat, Roskilde Festivali Danmarkimi sapaatiummat aallartinneqarpoq. Tusarnaartitsisullu ilagaat kalaaleqaterput Josef Tarrak Petrussen. Taassuma sinnattorisarsimasani piviusunngortissimallugu KNR-imut oqaluttuaraa. Josef Tarrak Petrussen scenemi kaajami inunnut 2000-ingajannut qallunaat nipilersortartui ilisimaneqarluartut Suspekt peqatigalugit ataasinngormat appippoq. Josef Tarrak Petrussen kalaaleqatatuaalluni Roskilde Festivalimi appippoq. Roskilde Festival ukiut tamaasa Danmarkimi ingerlanneqartartoq Europa avannarlermi festivalini annerpaavoq. Aasallu tamaasa inunnik 100.000-init ikinnerunngitsunit peqataaffigineqartarluni. Aatsaallu Roskilde Festivalimi appikkaluarluni tusarnaariartunit tigulluarneqaqaaq. Ingasaqaaq, tupinnaq, qujamasunnarsuarpoq aamma inuppassuit takkuttut assut tupigusuppunga kalaallisut erinarsoqataasut qallunaajugaluarlutik, taava annikitsumik kalaallisut namminneq taasillattaarlutik sapiiserlutik. Tupinnaqaaq. Tusarnaartitsinermilu puigunaatsorsisimavoq. Appikkakku i den bedste mening, taava erinat naanerani, erinarsuusakkami naa, naa, naa. Taava tamavimmik erinarsoratilerlutik inuppassuit. Taanna immaqa nuanneruloorpoq misigisaq. Taamaalilluta Qanoroomi nutaarsiassiinerput uagut naanialerparput. Sinerissami silap qanoq innissaanik ilimasaarut tullinnguullugu malinnaavigisinnaavarsi. Uagut aqagu nutaarsiasseeqqikkumaarpugut, ajunnginniarisi.